Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mom. Kali ini saya ingin mereview minyak telon. Apa saja sih yang bagus untuk anak ya, Mom, anak balita atau bayi ya, Mom. Jadi menurut saya ya, Mom, minyak telon ini yang sangat bagus ya, Mom. Jadi menurut saya minyak telon ini sangat bagus ya dibandingkan dengan minyak telon yang lain. Minyak telon yang lain juga bagus, cuma kayaknya saya lebih suka ini kalau misalnya untuk perut anak kembung, rewel di malam hari. Minyak telon bidara ini ya, Mom. Kalau misalnya anak lagi flu, demam, ini minyak telonnya bagus banget ya, Mom. Kalau terkadang kalau misalnya anak saya yang 3 tahun tengah malam batuknya terus-terusan, saya selalu menggosok di punggungnya minyak telon ini. Tapi kalau misalnya batuknya kayak rel kereta api, saya jadinya memakai minyak telon ini dengan bawang ya, Mom, bawang merah yang udah saya geprek, taruh minyak makan sedikit, taruh ini, insya Allah langsung berhenti batuknya, Mom, dan bisa tidur nyenyak. Nah, ini dia, Mom, khasiatnya, manfaat dari minyak telon bidara ini. Jadi ini sekalian ruqyah ya, Mom. Memang harganya agak lebih mahal ya, Mom. Saya beli di tetangga harganya 55 ribuan, tapi kalau saya tengok online sekitaran 35 ribu atau 25 ya, Mom. Wangi ini ada wangi serai, ada wangi lavender. Saya lebih suka lavender sih sebenarnya. Nih manfaatnya ya, Mom. Sebagai sarana ruqyah, mengobati gangguan jin dan sihir, mengatasi kembung dan gejala flu pada bayi dan anak-anak. Aromanya juga segar, membuat bayi lebih fresh, menghangatkan badan, lembut bagi bayi dan anak-anak, melindungi bayi dari gigitan nyamuk dan serangga, sebagai sarana terapi bagi bayi, anak-anak dan dewasa. Jadi cara pemakaiannya baca basmalah, al-ikhlas, al-falaq, an-nas, usapkan ke seluruh tubuh sambil ditiupkan. Jadi ini komposisinya ya, Mom, minyak telon, minyak zaitun, minyak bidara dan minyak serai ya, Mom ya. Jadi ini saya selalu ada ya, Mom, untuk bayi saya yang 7 bulan, anak saya yang 3 tahun dan 2 tahun setengah, tiga ini selalu memakai minyak telon ini ya, Mom. Jadi kalau mereka udah agak pakai minyak telon yang harga murah juga pakai ya, yang harga 20 ribu itu, 30-an itu juga pakai. Cuma kalau udah anaknya agak rewel, flu, batuk, saya jaga-jaga menggunakan minyak telon ini. Jadi kalau udah diusapkan ke punggung mereka, ke telapak kaki mereka, insya Allah tidurnya udah agak nyaman ya, Mom, nggak terbatuk-batuk lagi. Sekian review saya, Mom. Semoga bermanfaat ya, Mom. Kalau misalnya sangat membantu, jangan lupa subscribe, like, dan komentar di channel saya ya, Mom. Terima kasih, Mom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf jika ada kesalahan.